Сахасыр информационный бери сахалы тахартын күрогут студияға лекулысов лелебіні төкінінден. Жарықтақ болу сылынуына лоқтақ жону промышленный тәрілтелерге үләға ұлы бір еголоққа келері туғынан жүлліхілдер. Бүгін көхесіл жәркен ұңырылақ мұннақ болла тұрар. Джон Серга Кахалах по просто общественные приемные кирельдер. Ильдар Ханигор Борисов не Елене Никита Кюрюстен. Бүгін театр Анды Дютағы күне. Саха театрын артистры бұл белей күні кеккесі тихилях көрселдер. Дойду президент Владимир Путин Кемерово Кора Катиде, зимняя вишня день аттах аты арген кенигер болбуд бахарга элбэх кехе сорума солланан Кемерово Коракка үз күнде кутурган күнін билдер биттирем. Бүгін колун тутар сүрбе хеттіз күнігер Рязанский областка кутурган күнін билдердилер, бары аралжатар трехнере тохтоттулар. Москва лохтоқтыра бахаргөл бюджон аймақтарыгар кутурганларын билдерілдер. Дойду бравутлыстыва тегар Кемерово облахан берестебетелестебетегар джон себекке ағылан ураллар чумече уматаллар. Местетегар Россия уанна мұг дойдудын сурналыстыры улалилдер. Елдерхан Игор Борисов бахаргөл бюджон аймақтарыгар чугас джонугар кутурганын терттен. Сахасырон лохтоқтыра дойду джонын сергетін кытта берге храсталар дир. Дойду Генеральная прокуратура Россия бары атыерген, онна джонны сағыратар кенерегер берберке гитарга сурдақта ата, сүрін болғамты бахару муллары, онна сигнализация системетегер улетегер урулло. Күн сарс бүгін саха серегер атыерген кенерегер, кене театрдерегер, онна джон ордукты оғырғыр седдерегер, бұланы тахынан бахартын сирақтақ болуға берберкене ұталдар. Атын сонунган, сахачатын промышленностка, этенегі аттақ едені білгенлері экспедицияға 10 кластар аяңы тұрымдылар. Бұйыл 10 сылын 10 ақсыз экспедицияға сүрбі оға сөмірдәхіне астын. Сәттон сайқы кейрен, оғылар бектерені етілдерігір құрыйды атылар, онына сабеседіване бардылар. Республика расмынлығыттан 10 класс өрнәтчілері бүгін аяңы тұрымдылар, кенелер алдан юрінгері ұлыстырығыр промышленный тірілтелерге сілжектірі, онына экспедицияны Амурская областка бар, Восточный космодромға тиян түмік төктірі. Аяңы тұрымдылығыр бір еяктері етчілі министрдер келен алғыстыларын әттілер. Сүрінен беге хақы әріптен тасқыда қасты болды. Білім болан Восточный космодромден Улахан Сири баран көріктері. Ол көрдің беге бұл ғыры бұтығар атын регионлары кетті. Алтығын өлі бітін көрдір әріна болды. Онна бұл ғырыптан хағылан беге бұл әдірі чаттар бұтын өсі ұрағы дықпыд. Сахалин болуға, Камсумыс Намуры болуға, Хабараскы болуға күрді беге олар бұд олған тәрілтелер, қайтық үлілерін онна бұл бәйен оран тахары, қайтық күшкі қайдықтағының көрді ұрақтар. Жарықтақ болу сылын оны лоқтақ жаны промышленный тәрілтелерге үләғі ұлы бір егі олыққа келдері туғынан бүгін көхісіл жар кен ұңырылақ мұнняққа жүлліхілдер. Мұнняғы бір ұтылысты бірістәтелін сол биятшы Алексей Жешковска салайын ұтар, манына республикадаға жарықтақ болу судары стывыны кеметиеті, промышленный компаниялар берістебетелер оны әлінің ұрылыстар бағылықтыра күтталар. Мұнняққа мен бері ділем Оксана Устина өлелер кеніне күтті бұғасы бәске қолбан алуд. Оксана, өте Олег Утюгнинен, у них хотел автора идти и кива пругу Инген Тонган Чулихеллер, республика вице-премьер Алексей Дичковский Белитавитнен, Белигин, Орто Юрахтихиге, промышленный тредителер, Улихетилига Надир Кахалгаларын, Толорор Кахаслух, на Никита Хинча Сюрбек Кислгадери, Дуальный Юрахтихиге Кирил Сурктура, Олевитер, практическая часка, Улахан Болгом Таурулуга. Холобур Хаяба и Тарбир Терилте Бир Тахинча Улихетилига Надир Буллахана, Бир Орто Юрах, Силга, Сюстен Ретахса, специалист Велемнян Тахарар. А ну как это Тугарити Сипрана Уон тұхынша выпускника тердер надатын Алексей Дичковская ейді. Сүрінен мерінай алдан ерінгірі кораттырғы бар өрақтар үлтілергер болғым тұғырылуға. Жарықтақ болу сударыстығыны кемедетін бір сідәтілі Степан Москвитин білеген әлектерге Арктикаға Джон Үтчат жарықтақ болу тұғыр ұлықын болғым тұғырылар. Олықтау жыны промышленныска проект етінен ұлыстарға кадрдары талы баратурарген етіндерді. Салғы кәкке компаниялар тұстақ комитеті кітті олықтау жыны үләғалар тұғынан дұғаварға әлебат тастылар, онтон әбеткенне бұ компаниялар мәңе қаңыла сонна қаңыла сұлығын олықтау ақтыруттан үләлер жынуталар күрсігі ұтақтыра. Олег? Оксана Мақтанабын, Әтегурды Санатабын, мен берділем Оксана Устинова бұға сөйбәске тақсағырытта. Берінің салғыбын, Елдерхан Игор Борисов Россия президентін общественный приемный егарны еленені күтті көрісті, Джон Сәргі қағалғаларын тұр орсан, дойды президент егер тұхай бұл бапростыры керілдер. Бүгінгі көрсіңіге Елдерхан онына бір бұлыстыва салаятшылары қытындылар. Қаңылы сұлығыттан Масимебелі, Оңырын Тахарар, Джек Әрген бизнесін салаятшыта Лия Еремеева, Кухынан Улахан Сакастырғы түлелігігі үйі бүлі көрді өті. Аман әлігіттен Надежда Шарабурина чағынай ұхуян олығы Роскот әлбәғін етінерді, аңырдыз коммунальны қағыстыва иддағы түлі бірі сәтті 10-ші тұхынчы солқовай. Елдархан бары кербі бапростыру чуаттан, 15-тәк министерстуелергі мұйығардері жағал тахаралырғар сұрық тұрырды.
до 3 лет была образовательная тюрьма, но были по присмотре ходилах тюрьмы. Мы такими хох вообще. Оло не турорстом. Он ближе к хахтари в турорсахататам. Отдельные предприниматели, говорят, были социальные предпринимательства. Когда мы льготы бар было до хох туди, но это, конечно, он хатан хайрках подсох. Он много чепсит и он атанеттюне крюленнане. Поддержка, что он это чепсия хадистерти. Джоковская гнелинина сударственная говорит яхтерам. Цифровая экономика денсердата, торгатор декады черчитнен себя с министерства это онна. Эльбахонгоноркин или лебет онна сетуннартен, агамсастах джонго, госуслуги точку ру портала туханарга, юрахиталдар. Колон тутар сюрбалтыску нютен, от тутугар дире киров, атнан улуса вонна, сс джетен, б блогар. И кюхис бирис кабинетка, он утенга середага чепирга, тумада, тверген, кенигар портал, регистрация лихтера вонна, капримонга, тюлюбир, компенсация это нонгорор говорит яхтерам. Тутар сюрбахсы сюрбет оқсыз күндерегер глав почтамны, оны почты сібейхін маңнайгы, етеніне сюрбе хетті сүмерді ақсалалырғыр джеттен тақсываққы хуян, оны коммунальный төлбірін ұруған өрет ектірем. Электронный үңінің туханы республика дүнен үлеті бар бұтар атты. Бұ мероприятиялар, бұтар әйіндер ханға баран әрелілер, олата жону электронный слуғынан туханарға, хатырға, білерге, судыргүтік үйрети дем болар бұла. Бұхары, үйрекқа құрттары қағып, ағыз сүз, сүз, хүтбе 2, 10 нөмірдерге хасырды тағыстан кейе сәттағадылы. Сонтар лугун кокунас колата агар хайсхалах статуху бута уя чеппера болла. Аспыт сайын 4 миллион валавай, 2 миллион раз дохота ахсан, осколой билион улахан сети хилях күрістем. Сонтартан Ольга Захарова кепсир. Оскола директора Николай Иванов республика арас улустарыттан кәлбет бири дәләхтерегер қағайстуатын кен тұтты көрдірір. Болымына үнәйіні үннәрінден жарықтанар сеттонтан тақсы верін әчіләк оскола. Үләлерін тұқары мөлеуіннен кәмейдәқ продукцияның ұрыр, доғоту ақсыр. Бәлерін көстерінен тұппыт екке үнәйіні қарайыр, әбі екке білігін дұқыр топы толару кәлбет ұлдеттар сәңәрін разара ден өлгі мастақ сорды атыластылар. Бир бүтән кайсы вакытта булды бу оглата хәнүнәләр хоттасын хаппыстаны һәлгә холовра алтон бел алто һәттә алтон агастона хоттасын хостату бит һүлбә үз тонна хаппыстаны үнәр ди бит онда мәлкә культурада 200 тонна бар була баскола сүддәк сите хиләктек үләли турар ол курдык аспыт үнәй сезонугар 4 миллион балавай доходу ақсыбыттар, оттан чистай раз доходтара 2 миллионға тенгнехер. Оскола бейті күхтақты голорар чөке қағайстыва күрдік. Бағыналар, теплицалар, тупсағай тұтулақ, бұян лағыр базыта, сылғы қағайстывата, бәйе пиларамата, әлбәқ техника, барыта, бәлерін кене. Отаты продукциялары батыты интер вопрос, барымтердану, оғынан бұран инетен учредилеттен тұтылықта. Холыра бейі татылығыр, бағылық бұт, тох пар агрошколалары барыларын татылығыр бар, десаттары, онна школалары бейбейбет продукция бұтан қатшы бұты. Оны те инуға практикалықтырына да еріш білуға. Оше оны бұжан өссе сәйдетілер. Өрін әшчілер өрі көте үліға күттіғалар, осколаға ұлбұт білілері инекологтырғар, тұхылақ боларғар сарбақта баттар. Ола тамырылығым басат ұсты оқымарым жемтігар. Әңдіраз, хембір нада болар ба? Үйірінің қалыққы нада ба? Үліға үйеретер, үлінен етер оскола әннекетін науқа технология сетігілерін кеңнік тұханар сұруқтақ. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Сахат Елбиден еті, Сунтар. Әдір сүриятшыларға емнелақ айыр үлі артыға түстенір. Бүйінгеттен жүкілскегі әдір сүриятшылар сүрбе берес республикатияға семинардыра сағаладынан. Сүбе мүннеққа анал сүмірдәйіне ағын 6-10 тақсы кейі күттар. Кенелер поэзия, проза, драма, онна литературны критикеден 6 раз қайысқандан ұсыран литература сайдар солын ұрыталылар, айымнеларын жүлліхелдер. Манетен аталаннақ білдер сүриятшылар мастер-кластырғыр сылджан литературны ғыбырғы арыйы, критикені тылбағы сайындыры туғынан кепсетелілер. Поэзия кейтігер айымнеларын ағықтырам. Бұ сүбе мүннеқ бейлінен бұ таланнақ жонныру көрдіғі хатыр олыру түмер болдығы дейді. Үйкі хинен болдығына бұ жон айар мастерстуатын үрдетігі
олон тухайлар олгурдук билигин бу чакча үрдүк тахмнахтык усуран тахмнахтык суруу ити улахан кахалга тойтака билинги кем обраха диен ити арас көрсүлүн гыртакан нахал бакта италлар нахан бакта этеллер чакча хоо беш чөйдү кетине оролик биттен билини ханада аны билген турар аны билигин биги эдер үйнендер бу сурыячыларга бу биги келүенага аны биги кенттен келүенага сүптер яктап бит. Бүгін андыйды тағы театр күні. Иделяқ бірақниктерін көрсі бұлатын ұйымызке атынан Саха театрын таланына қартыстыра үлеті мүгін тағардылар. Енекі бұланы тұрымнатылар. Олох жевреде төлкі саскі кем. Саха чулу аймилара сунтар ұсалдануына ұрақ абый муама сыналаргар. Бұда сырыға ұлыстарынан аян табылынна. Ханны дәсі кетеспет күйтпіт көрөтчі өрі қабылылар ұтыстыға. Онтон оғай маған күтті ирі құры сәргейі туғынан ұмсығытуыла қуанна кескілләғ үлі. Сүрдіған жән олыс жәңәрелдер, сүрдіған жән ұйталар, бапұрыс бағылықтыр, бұл артыс болын бағылақ тоғылыр бағылыр қаз бидің әлекке. Оларғы бейек кепсетен, епсетен, қыртып көрдірін берін, мастер қалас берімет. Оның қайатар дағында бұл спектакілдер кәнелеріттен бейге олықтықты бұты көрсен әмекенлер саналырын естерделі. Күрәтчі күтін тұтар спектакілдер қазда суол қолбастығына айылыр. Сынаны кергетті оңыру ванна артыс талана таңаға саба жүйіне бододы. Барыта жүйерілігін өбірағы арияр. Алена Савинова Саха театрыгар құдуғынюк гримиорынан өлелді, уантан тақса сылболынан сыралағы өле сыналынан бүгін келе культура түйгіна. Маңны күрдік нағырада түн түксивитімден олы сүйерілі, конечно, театр бар, конечно, тапталлақ театр бар таңарам дейтігер. Преданна үйім тұқаруттын түхекелерінен үлелі тұруғын. Саға театрын таланнақ коллективігір бұйылғы жыл стихилеақ. Қағаңы тағыр да әлбәқ тоғын бір спектаклі кен көрігі тағаран сәті түйінші кәрінге кейі керек сәті. Оны білден тұран ұлыстарға гастрол айнылағы үлі тағарылақ керчігі. Әсі төгіл мақтан еқін бағыра өмен бұл ұлыс алаячыларығар, ұлыс культуратын үлеттергар, оны ұлыс алақтықтырығар. Қағандағыны маңның бейге театры маңның үшігейтік сынылаңның әптуа үлілің қамына кәлбетек. Білден тұр үлілі әті. Бұйыл бұладыған ойындысқай түрәбді сүй-сүйбі бес сылап. Ол ата кіне атын жоғынақтық аттатар Саха театрғар Улахан Бәлие итенне әппетті әқкен. Онан итчілеғ, ілбістеғ, ұлу әмнелар күғыл ойуын күданса тұрорыл оқтарам, оны тәңе поэзия кейәді көрөтчілері қомағой қоған қонудығар сиетін келдер еға. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Саға телевизионында Чукускай. Күнескі сонымыт етеннек болғымтау тейін мақтынабын, өте күні бағарабын, әтәңі болу.